Testing, hello, hello, check, check. Hello, hello, microphone testing, hello, hello, microphone health testing, hello, hello, check. Hello, hello, microphone testing, hello, hello, microphone health testing, hello, hello, check, check, check. Khatvei background ga khel kit tau te na. Ni hi background khat, tha khat ga mang kit tau tin nal hi jong le. Background tha man kit ding e. Done. Lut sau sau leu chun kipa um inte. Tuni jong live kit tau tin na. Jan lang chu live in, tuni jong live kit diu hin. Tujan hi live thei chan chan hi live diu hi. Battery vang chu beisa oi talou ding. Jan hi chu ka battery bei chai kei hin na. Hello, hello, live a hung jouse Liam ni hi ve. Comment thei thei nong hin comment u tiuvin. Like bol thei thei nong like hin bol go tiuvin. Irish Family Official. Kipa um e Irish Family Official. Ka live a nung jao jal in kipa thu hung sei e. Nei Kipgen Kuki nilhah pha, nilhah pha he Nei Kipgen, kipa um e, ka live a nung jao jeh in. Chuban le ka live hi na share thei hon le, nin share pi thei hon di ham. Irish Family Official to he Nei Kipgen. Live hi nei share pi thei hon le, nin share pi hon o nangni. Kei jong ka share tho nan na hi jong le. Nangni jal a mi nan puilut thei hon le. Da kati hin na nangni jal a mi khat le ni hung kibe jong le phachom ahin. Irish Family Official. Keiho jong ka kipa uve, henge, kipa soh kei uve na. Bon vai kipa soh kei uve le apha hi henge. Kipa soh, kei jong kipa, nangho jong kipa hin na. Nangho na kipa le, kei jong ka kipa sa kahi in. Nangho jal a hi ji e ma jouse hi. Nangho jal ngen hi e. He Nei Kipgen Kuki, Monglimphai hung lou na sot ta ka hung nom ji e, nung thei he, nung thei he. Nung thei he. Khatvei beh chu na. Monglimphai nung kha lou he, Monglimphai nung thei mong mong hin na. Nung lou na sot na le nung te na i ga kimu to thei u na. Umdan chu. Kei hi, i live ka bol ji tan talap beh ka neh lou le na. Smoking ho vel ka ga bol kit ji lou le na. Kei hi ka hi thei ji lou he, ti chu nei a he them ji to ka pau he kisuk lou na ka he neh khom, ka neh tam ji he. Dem to thang background na sai. Background hi ka ga i khat ko ma ka ga ko hin na. Kipa um e. Dem to thang ong ka live in hung jal in kipa thu hung sei e. Live, background a pen hi ga ki release va ta di ji a hi ka ga koi hin na. Ji a chu, jan ha chu chum ka koi hin, tun ha chum ka koi hin. Poster hi nil thum lam hi ji a hi. Khat, jing ong le bol te a tha kan man kit din na. Background hi nangho mu ding ong ka nop ji a chu, chi ji a chu kan koi he. Ado hi Somai Khongsai le Jennifer Gangte le to. Live bol lai lai le hung call in khum le. Ka live in na ve na le gangchal in na phone bol chu gangchal in hin nga u. Ni live bol lai ta na in nen call le la lai sai. Na nunga pa chu hoi e kiti le. Ka nunga hi Somai hoi in sa ham. Somai hoi sa cha chun, number ang kan pi thei nunga ho. Somai hoi sa cha chun number kan pi thei hi. Ma hi tu chunga dinga gunda bad leader pu villain. Ma hi. Tu chunga dinga na saloi he o ma hi. Ahung lut ho jousen bu na ne suh gam u tan. Tulai hi Meitei pao le doh ding um talou na, i dang o ding du to hi kile. Meitei pao hi ledoh ding um um jeng henlang kiledoh, kiledoh jeng le katin tulai hi. Meitei pao ga ledoh ding behseh umlou. Tuni lha chu Pramod na chu kamu hin Mister Blow chu na. Ama chu jinglang le khan ledoh ding hin tin Mister Blow a chu. Ama thuseina hin neokhat khan ledoh ding hin tin. Ama hin, ahi chu, ama thuseina vang khu chu, asei dan hi, ama hin peace vang hi adeilou hi chu, kasopi, kasanggam, ka in kalou, hijat hi, Kuki ten eithat tauva iti dan a, peace hi nasei jing kei vang, kei vang chu Kuki te toh peace talk bol ding hong lou kanom poi, table khat a peace talk nei ding hong lou kanom poi tia ama khu pang jeng hin, ama pan nang khu dih hin, dih ahin. Galmite hi vang a chu, eiho igalmite hi na, igalmite toh ipi dinga eiho khota peace talk kinei nei ding ham na, theng chala. Amahon bon eiho, eithanau hi bang gimnei thei a. Chong chu pena lou. I umna lai u ham ong khe pun. Peace talk hi khatvei vei le hung ging jap jap jin. Kei vang chu Meitei te toh. Hichan hi ong le, adang ho peace in um ong le, kei vang Meitei te toh peace a ka um lou ding. Lang Kuki le Lamka hung pha pha chu, jan kah hi, olcha, bolcha ding na, malcha me a got pai ding. Neneo Khongsai, na nunga pa chu ahoi e kati, kasim chai hitan na. Dang, kei chun dang hung tha ham kati a comment. Comment hin bol loi loi vo. Phat, kei kakino thei ji to na. Hia chu comment ho hin bol loi loi lang hin, comment loi loi ji leu chun. Comment hi ahung lou teng le sei ding kihe ji talou hin mi banga kam thim, mi banga sei thei kihi lou ji ahi. Comment hin bol loi loi ji leu, mi 17 lang nom un ki. 17 a chun khatvei chet hun ban comment hong leu chun sim kham set pha ding hin na. Tua hi comment bol hi mi jong um talou. Changseh a hi angol banga hi kipau, kipau, kipau jeng hin na. Hia chu comment chu hin bol loi loi ji leu chun um jouse hin. Tulai hi live hong hi tam thim in na. Farmer Hepa hong a live in. Go Sando hong a live in. Kei chun tuni hi 67 Singsit khu live pi ding kati hin na. Ama live pi ding kati le ama hi Senapati a, hospital a damlou ve in kachin kei kaboi e, ati a kapan thei lou ding ati. Hia kei hong, tulai chu kachang in bol tang kati kati hitan na. Ahi chu jua chu kei hong, pung 9 dunga pat ding kati hin ale, pung 9 dunga pat ding kati le, kakhouva pharmacy bol pa hi. Ama hung damlou hin, gasei dinga chu Nepali ho ahin na. Ama hung eingailut hin chia chu kei hong ga chia hospital lang chan gathah ding kati hin. Hospital le gari neo a kache hon le, asopi sanggam ho chun ahung lah uva na. Khengjang ga pha chet le ahung lah uvin. Cha chu hung kile pai pai a. Cha chu kei nong, live khan pai pai he, chia chu hung gei kha he, nei ngaidam vo. Loi le pai hon. Yeah, who are you? Na bot che, nei het lou le nei jang who are you nen ti ham. Ipi hile hin bol loi loi leu chun. Light long hi thum bou um la hin na. Hoi thei le light long hi 20, 30 beh hi kinon jel in hin bol leu chun. Mi khat hin, kei hin, eihin kibol thei le, light hi lakh 3 lakh 4 chan beh hi light hi bol jeng thei hin. Talap neh puma houlim hong hi, hoitah a ibol chu. Tui a tui jeng hi la, houlim hung chu di di chu talap neh hong hi. Numa nom jeng hi. Thil neh puma thu kasei lou le, kasei thei ji lou hi kei hi. Kama thil khat beh hung um ji lou le na. Post a hin nal nasah nauva hin comment sau sau uva. Koi koi doh ham, Dream Ji hung doh mai thei. Dream Ji ho lai toh ga ve thao leu chun. Ga ve thao sa sa leu chun na. Dream Ji hung hu deuva kila hen. John Remrum, let me see. John Remrum, the video. Not FSL Production, nang pang lou chu hoi hi mai. Kei pan lou na kha hoi hi jeng ma. Bosiri ke, Lalchungnung. Kei pan lou lou na hi jeng a hi. Jing le le, bang bara khana bol ding hi, bara khana la bol phat le, kei hung pang lou di. Me la kihon ding, ken me hon ta lou di. Me nang tu hi nang me hon di la ta chu, kei hung ta lou di. John Remru bro. Not yet released, bro. Good. Abang kei a good le hung ti ti jeng. Kei hung pan lou di chu um nan hi kipat kan la ta, la dan chu ma. Apha chu. Jing hoi chu kei chu meeting khat na le hung pang malam de. Simon Misao. Melhoi pa he, he o, na dam dam hi nai mo. Nge nge Simon ka dam dam ni e, nang la na dam dam hi nam. Nang la i nei nu phat na hi na kihou ngam ta lou hin na. Ti a he na kihou behseh ta lou hi Simon. Nang ka chunga na la sit sit ji a chu kihou ngam ta lou na. Yes, yes, hung vak tin lai ven ti. Apha chu, apha chu. Jang Khungin Touthang, good night, bro. Aha, hung pan pan a good night khu ti jeng di. Ni ti tua he ni good night pai leo. Hung lut pan pan va ni good night pan pai jeng on. Bena Guite, chibai he o. He nge na ong chibai Bena Guite. Dang dang ho la. Phat sia he live bol a ji ji hung min view song na. Khatvei kal hin bol a, live hin bol vang chu. Phone hi phel ni phel thum kisu le i lunga um ni ong um ji lou na. I lunghang doh jeng ji hi. Tulai ma he video Meitei pao ga le doh adi behseh um lou jia he. Kei jong tulai he live hung gun chu thim tan houlim thim e live a kona he houlim beh hung kijil ding kati hi na. Lai pana live a pana houlim hung kijil ting le lai pana chu Meitei pao le doh a hati um ta lou ding a khu na. Jia he live hi ha bol a bol ding. Live a kona kithem chu ding kati a he. Tia tulai he live hi bol ta ka bol got he. Tua he pung 10 ging go he tan na. Ichan khan bol di ham, ichan khan bol doh di ham vang the he. Na bol thei chan chan chu khan bol di hin tin. Bena Guite he o, gollhang nahi ham. He nge gollhang kahi e. Gollhang la along gollhang val le, gollhang val jing that kahi nalai e. Gollhang sot behseh a na. Iloi ipai ho mi, achate mi, nunga gollhang gam ta e, kigollhang nalai tu chan a he. Nunga hol hol jeng nalai, kimu nai lou. Jang Khungin Touthang a chu. Ipi ha a chu nan ti jeng in. Ipi lang pang a chu a chu nan ti ha. Bena Guite. Teo kum ijat nahi ta. 40 plus kahi te. Kum na na hi na. Kisei upat na lou 40 plus lang kahi te. Moi moi. Damin kimuto kit tate live in. Henge, dama kimuto kit te moi a. Dama, tun ha hi live a kimuto kit a chu. Tang lou helin. Nanop chabep chu hin suni lang, nanop nop min sen lang. Comment aum theina dingin na. Nanop na pe hin khian lha jeng leng jeng kho lou he. Tu jang he. Best of Khovah ti bol, best of Khovah a bol di jeng. Battery abei, abei lou chu thupi lou na. Battery abei chet le ngah chet di jeng e. Bena Guite, kei kum 37 kahi e, kei jong gollhang kahi e. Acha. Nang jong, nanu pat tho ta he. Nang jong jinei phat kikhel ding ta he. Kei bon kikhel tai kiti hi ana. Nang nong kikhel got thim thim hite. Nia chun nang jong nei loi loi o. Mangboi Singsit, nilhah pha, bai pu. Henge, nilhah pha. Kipa umin, live in hung lut sau sau tauvin na. Jua chu kapat tila chu koima cha hi kimu hih inte kana ti hin. Hinla tuin kaginchat khel in. Nung kitho a lut deu deu in hung tam deu deu tauvin kipa umin. Khatvei live hung hi min 1K lang in ve le kati hin na. PUBG live stream mong ho, lai a he, bon a he, pat jeng ni ne mong he he. Rebecca Telsing, kei kahung lut nailou. Nung lut nailou ya, tua chun hung lut chet ta la. Vincent Sonlian. Said hi, Vincent. Hi, hello. Heroes Vision. Jungsu. Gamhuise. Gamhuise se a kinei ham. Mi mang lou lou thim ong he, khat ve ve le hung vah lut ji hin na, so chu ngai thim di nge. Nom nom hung le na, ama ha si si neo khat pao phalou deu ahilou le. Kam ngai lou deu ha chu, ignore bol bol di ngen na. Ama ha i kinahpi a hung phatchomna di um lou hi. Ama chu ban ignore no di hi nge. Vincent Sonlen, nei he nam Vincent ke, kahet nge he dong. Bina kahai di ham Vincent. Jing le bara khana na pan di lou. Bara khana na pan ham pan lou di ham jing le. Moi moi. Jinei lungkin, lungkin hi un anukha pen hoi joi. Anukha pen chu hoi joi vanga. Te lang thalhasam lang phat le ji nei a le kigenthei hin na. I thahat lai, chuban le i khandon lai a ji nei va le pha hin. Mua kimu jou lou thu hin na. Ji nei va ho kei kapachat chu tulai chapang cha cha ji nei hi tauvin na. Tulai hi kum 15, ahilou le 60, 70 la ngen chang hi tauvin ji nei ho hi. Iti lou hi, kigei mong mong hi tan na. Kimu jou lou vang khe lou hin. Ban le, Thinkholal Haokip, ji nei loi loi o, ji nei dinga nei no, nei no e ngoi na. Kei jong hi, ji hi akinei nom lou hi pon, akinei nom mama jeng in, la, bol thei akinei lou jeh hin, ji nei lang hi, ngah lang hi kimu jou lou hi tan na. Lovely, Lauhing Panda. Ipi nahin sei ding hitam. Ipi bang kahin sei ding hitam kei jong kalungdong hin, nangho nei doh doh chu kasei ding ahin na. Mua live ga bol a, ga kimuto sau sau, i mel hoi hi jong le. Ga kimuto sau sau tiuvin, ga kihoulim khom sau sau te ti thu ahi in na. Vincent Sunlen, kei vang kahung kai hi, ipi dinga Vincent nahung kai lou. Hung tangem. Kei hung lou pe, hung lou di pen pa bon hung dinga kium kit ta. Iti, nangho, jua group ma chu hung dinga nom ham kati a. Iti ta chu hung lou dinga nom kit ta. Mister Lhungdim, jan pha na live kan tu khan kipa um e. Hinge kipa um e. Mister Lhungdim. Live kabol kha chet le nang hung lut kha tu chet in na. Na vangpha hi e. Mister Lhungdim, tuni lha na live hi na hoi var e. As, mo sei hi vo. Tun lha live hi, tun lha hi kahoi ni, kahoi lou ni pen hung hi mai thei hin na. Ga ti ding a chu. Nidang a, nidang le kho vang chu kahoi be pon ga kiti le. Ephraim Singson, kum ijat nahi ta chule dongma nanei ta. Kum hi 40 plus ahi in, Dongma kanei naipon, tulai tah hi kaboipi lai tah, kahol lai tah hi e. Ephraim said hi. Helhing Kipgen, hi. Hello, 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 Helhing Kipgen. Moi, Moi. Bro, hoilang veng a na um ham? Monglenphai a ka um e. Rebecca Telsing, kei koma nungah atam e, nadei dei, namu thei ahi e. Nungah dei dei mu thei ahi a le, number jong la hung jih doh jeng uvo. Number ban kilah tang kati. Tabang lom lom a nungah atam ahile na, mu jou lou a kilhai le a, tabang a chu tam lom lom hi a le. Lai a hin comment box a hin, hin ban le lut leu chun ka ban screenshot ding ahi nge. Tulha hi, mi hi aphachom pi nai. Nalha kabol sanga chun phachom joh hin. Tulha mi hi tamong tam diuvin. Ka o hi naja thei nauva. Fan ma kaga lha le na. Fan ho ma kaga lha le. Ka o hi kicheh dem, kicheh lou dem kihe thei pon. Akicheh lou a le comment dunga chun akicheh poi nan ti thei u hi o. Kicheh lou le kicheh poi nan ti jeng thei u hi. Ti phalam hi uvin sei di chu. Sese Haokip. Brother Paul hi lungset um, um fel kit ji. Ha kei pen pen fel nei sah kit ding ta. Ka fel lou dan dan hi, ka nop dan dan hi nei hetoh chet le chun. Naginchat toh ka bah lou ding ahi e. Mister Lhungdim. Akicheh set e, okay, kipa um e, kicheh sah nasah le, kei chun fan ho ma ga kilha jia chu, ipi ham i o hi alah mang dem kati hin na. Akicheh set na le kipa um e. Thinkholal Haokip, nakho lui, nakho hoilai ham, jua kasei tan na Monglenphai ahin, kakho chu. Lovely Logging Panda. Kei chu kaji nei gei hitam, kakum 26 kahi ta e. Nangho hi ji nei gei nahi naipouve, nangho dinga hun chet hi nalai in na. Nangho hi tulai dinga hun chet hi nalai in. Kum 30 phai jong le chu nei jong le chu nakilom nalai ding ahi. Iti lou hi, iti ham, kinei hah val ji ahi. Ji nei jong hi lunga hung um talou hi, na ji nei ding jong lunga um talou. Ji ahi, keiho la hin, ji nei lou a um joh hi nom kasah joh hi tan. I nop nop na langa kiche thei, i dei dei na kivah thei, chuban le, du du jong kine thei hi na. Du du kine thei chu ase lang hi pon. Ti chu ji nei cha nei hung hi teng le vang chu i nop nop na langa jong kiche thei lou. Chuban le, i che nom na khat a jong kiche thei lou. Ahi in na. Ji nei lou lai ta hi nop nop na langa che thei, i nop nop bol thei. Mi toh, i loi i pai jong tampi pi ga kivop pi thei in na. Ji nei cha nei hi teng le chu i loi i pai jong kimo vo, kivop pi pi ngai ji talou hi. Jangkhoginto Thang bro, Meitei pao nale doh ji hi thil phatah ahi, hin bol jom jing o. Henge kipa um e. Meitei pao kan le doh ji ho nana vet nom thei ji jal in kipa thu kong sei in na. Mi kam mol deh duh hi jong leng, o dang o deh duh hi jong le veng. Neina vetpi ji hi kipa um mong mong in na. Mi bang hin ga neo khat hi ga kisei thei deu hen lang, i kam hi ga fel deu hen lang. Le vang chu, nangho ngai nom nom nangho, ja nom nom mong kisei doh ding hen hin la. Dei banga thu ho hi ga sei thei lou ji, kei jong ka ki-ip lel ji in na. Jia dei banga thu kisei lou, kei jong ka lunghang doh deh deh ji e. Boichong Khongsai, Boichong Khongsai hi. Comment hin bol nga nga ling o Boichong. Lovely Logging Panda, kei chun Burma lang ho kahi sah e. Iti dan a Burma lang ho nahi sah dan ham? Nahi sah dan chu neo khat nahin sei thei di ham? Ipi jeh a Burma lang ho nahi sah dan ham? Burmese lang ho toh ni ka kilo thim ham na, a um dan chu. Poi hung nat na lom lom e. Kanunga poster ho chomkhat ga ve ta di ti mu vo. Chika chun comment ho nan bol kah kah chun, ana kei khat nante. Na ve, kha ve poster hi ga ve phat vo. Poster ho na sa na uvem. Poster hi itobang na gel uvem. Bosri ke ek hao pa. Vang ek hao. Ek hao lou jiji hi, hele chun. Tu hile ka gil na e. Ka gil na dan dan hi. La, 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 la. Ka gil nat jiji hi. Mo ka live bol lai tak hi ka dai le ma chi di chule thei dia lo. Bol jo lam le. Chi ta na ka ti ta. Tua FHL Production hi tu chunga la Jennifer chu ama kap hi in na, ama hi cameraman ahi e, ne diu khat chu. Ama hin tu chung film hi akap hi in, ama hi main point ahi a, FHL Production kiti hi ama hin tu chu kanunga poster um hi ama kap ahi in film ho hi. Jo tale nung vet ting a lim, ama lim hi kanei hi a na, ama lim hi background a koi thei le, ama lim hi background a kong koi di a. Ama lim hung um ba ta um lou tam ga ve ta ding oi pi le. Ama lim hi kanei ba ham khat hi le kilom in na. Ga ve le le phot in katin. Ka cameraman pau lim chu ga hol ta ding kate. Ka mu am. Ka mu hi am. Ka mu a um tu ta lou pi hi la. Ka cameraman pau lim hi. Um ta lou pi hi la. Ama lim kana koi ham kati le um ta lou dan hi e. Ka cameraman pau lim um ta hi e. Nidanga chu kana koi hi en. Ama lim chu um ta lou dan hi e. Ama lim chu um le, ka nung langa hi background a hi ama lim ga koi ding kati hin. Ka hol le ka mu ta hi kana delete hi tante. Makeup artist Baby toh amani, ta hi satin kikhuh sah toh na hon chu pen khu ga koi ding kati hin ana um ta hi. Avang, la vang se e. Bosri ke bhenchot. Sala mother jat, mother India. Bosri ke sala bhenchot. Comment lang hi alhasam deu kit tan na. Hijeh chun comment lang hi hin ha bol jep leu chun kipa um inte loi le pai hon. Nahung lut ngal leu comment ho hi ahithei le kitang lou hel in hin bol ji leu chun kipa um lheh inte. Comment ho hin bol ji, hin bol vat vat ji leu chun na. Comment hi ahung kitan ting le, sei di het lou na ka, sei di um ji ta lou hin hijeh chun comment ho hi kitan sah ji pou tin hijeh chun, hin comment loi loi ji uvin lang chuban le tua hung lut sese hi koi tabang ka channel hi subscribe nailou na um a le lungset in subscribe hin bolpeh uvin lang. Chuban le like ho jong hin hin bolpeh uvin ding uvin ikitem uve. Like ho ahilou le subscribe kibol ho sum lut jong hipoi na, meh hah jong hipoi. Tahbeh bu ahilou le genthei tah meh ding jong hipoi. Hitia hi ga sot le hi jong hin hijeh chun, chu chu thase ji pou tin kei a beh beh pon midang dang a na, nang khu namu a le, eimite sese a khu. Hitan subscribe khu ga meh jat jat ji lou chun meh hah jong hilou. Atah jong hilou ahin na. Hijeh chun kei a bep sou kati na hipon. Mi jouse. Eimite a jouse khu. Support thei chan in support jiu te ti chu. Chomlam kim tah a ga sei hi e. Khatvei le mi 50 val ji, khatvei le mi 40 tabang a um jing hi. Hichun like lang pang hi lhasam deu kasa nalai in. Hichun like lang pang hi 100 beh phat le kati hin na, like hi. Tua 19 bou phan lai in, hichun kiha bol u te like lang toh. Comment lang hi kiha bol ti, kiha bol deu jiu ti. Mo a mo na vet sang un na. Se, ipi ham man lou lou vang nei doh thei u hi. Thupi kalang behseh lou lou vang chu nen ban sei thei thei i ve. Nei mo doh doh jeng thei i ve na thil chu. 21 lang hung pat an like pa um in. Like ni an hung kal be in. Tun ha chu loi le pai ho, ka ginchat deu deu ho hi khat kiman nai lou hi vin tin, hung lut man nai lou hi vin tin. Amaho hi hung lut sau sau le kati hin na. Gousan Dou jong hi a live hi kichai nai lou mai thei hin. Chuban le Farmer Hepa jong hi kichai nai lou hi mai thei hin. Chuban le Tia Kuki. Ama jong hi kichai nai lou hin tin. Live hi um sau sau na tun lha chu. Tun lha live hi tam mong mong hi. Kei puma hi gim doh mai thei hi ve. Koltea bang hon eiho hin, YouTube bol ho kivah nu thei le vang chu phal he ding hin hin la. Kol ho hi vet ji tang thang sit sit um ji hi na. Ma ho. As, tua kol ho kha view vang ho nasa thei in. Ma ho iti ti dam kol pau hi. Kitho le chu a ji ji hung um mai thei in kitho kha lou hi ji ahi na. Vlog ho bang hoi bol ji teng le chuban le tua i pau ji ho ta kol ho pau in ga kipau ji le chu. Kati le mi a ve nom hi tam ding ka tahsan e. Tua hi pam kol pau la kitho lou chuban le. Ei pau ngen chang to ei pau he hon bol ve nu he lou ho chun a vet ji jong he lou hin na. Chia hi neo khat hi YouTube ho hi neo khat hi suhlet na dinga hi, kol pau hi India sunga dinga hi alak pen hi in. Kol pau hin, kol pau a ngam hi pat di ta mong kan ti hin na thi, thim hi jong na. Kol pau a hi vlogging ho ahilou le, pau le do hong ho tam jo kol pau kimang ngap di ta mong ka ti hi. जो ये यहाँ पर मेरे लाइव पर आ रहा है, जो लोग सब्सक्राइब का बटन, अभी तक मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो दोस्तों और बहनों, जल्दी से जाकर लाइक सब्सक्राइब भी कर दीजिए और जल्दी से जल्दी ठोकिए। और जो मेरे पीछे में आप लोग ये पोस्टर दिख रहा होगा आप लोगों को, ये हमारा कुकी फिल्म जेनिफर, ये इस महीने को डेट 18 को रिलीज होने वाला है। जब ये रिलीज होगा, हम लोग या यूट्यूब वगैरह नहीं तो ऐप्स वगैरह में हम लोग डालेगा। तब जब हम लोग डालेगा, तब आप लोग ऐप्स वगैरह में जाकर देख लेना। हाँ, भाइयों और बहनों, आप लोगों को मेरा ये विनीता है, जो अभी यहाँ पर जो कोई देख रहा है, आप लोगों को समझ गया होगा, जो मैंने मेरे पीछे पर ये पोस्टर लगा के रखा हुआ है, ये हम लोगों का कुकी का मूवीज इस महीने को डेट 18 को ये रिलीज होने वाला है, इसलिए मैं ये, मेरे पीछे जो पोस्टर है, इसलिए मैं डाल रहा हूँ, आप लोगों को भी समझ आ गया होगा। जो यहाँ पर हिंदी भाषा में बोलता है, आप लोग कमेंट वगैरह भी कर सकता है। हाँ, जो आप लोगों को हमारा भाषा थोड़ा समझ नहीं आ रहा, आप लोग कमेंट पर भी, यहाँ पर भी आप लोग बोल सकता है कौन सी भाषा आप इस्तेमाल कर रहा है, कौन सी भाषा में आप बात कर रहा है, हम लोगों को समझ नहीं आ रहा है, आप हिंदी से बात कीजिए। कोई कोई भी ऐसा रहता है ना, इसलिए अभी थोड़ा देर के लिए मैं हिंदी से बात करूँगा आप लोगों को समझ आने के लिए, क्योंकि ज़्यादातर तो हाँ, किसी को तो हमारा डायलेक्ट पता नहीं होगा ना ज़्यादातर की, तो इसलिए हिंदी से मैं आज आप लोगों को लाइव, थोड़ी देर के लिए लाइव करूँगा, हिंदी से बात करूँगा। चलो, चलो, जो भी मेरे चैनल पे नया और आ रहा, आप लोग लाइक वगैरह, सब्सक्राइब वगैरह जल्दी जल्दी ठोकिएगा भाई और बहनों। जल्दी से जल्दी लाइक बटन वगैरह, और जो मुझे सपोर्ट करने के लिए सुपर चैट वगैरह भी कर सकता है, वो आप लोग सब वेलकम। Super chat वगैरह भी कर सकता है हम लोग, हमको। और सुपर चैट के, अगर आप लोगों का मन है तो कर सकता है, मन नहीं है तो भी नहीं कर सकता है। आप लोग का खुशी है। थोड़ा पोस्टर देखिए आप लोग, आप लोगों को सब पूरा समझ आने के लिए ना पूरा पोस्टर दिखाता हूँ। हीरोइन और विलन और कॉमेडी पूरा इस फिल्म में आप लोगों को पूरा मिलेगा। कॉमेडी भी मिलेगा, एक्शन भी मिलेगा और कॉमेडी भी आप लोगों को पूरा यहाँ पर मिल जाएगा। ये कोई तो कमेंट करवा दो भाई और बहनों, आप लोग ऐसे चुप रहने से ठीक नहीं होता है। अगर ऐसे आप लोग चुप ही रहेगा तो मेरे को भी चुप ही रहना पड़ेगा, क्योंकि अगर कमेंट पर नहीं आएगा तो मैं भी ऐसा पागल जैसा अकेला बकता बकता रहूंगा ना, पागल जैसा लगेगा। इसलिए मैं बोल रहा हूँ हम लोगों को, भाई और बहनों, अभी भी लाइव पर 24 आदमी है, वो लोग कमेंट वगैरह भी कर सकता है ना, तो कमेंट वगैरह भी कर दीजिए भाई और बहनों। मेरे आप लोग से ये विनता है, जल्दी से जल्दी कमेंट वगैरह, लाइक वगैरह कर दीजिए भाई और बहनों। Chomkhat Kol pao a ka pao hina jeh chu Kol ho them aum kha jongle, ka nunga poster hi ipi dinga kitah ham, ipi jeh a um ham ti ho chu ka ga hilchetna chu ka ga sei hina jeh chu Kol ho neo khat khat hung pan kha le amahon ahung hetthem theina dinga chu neo khat Kol pao a kan sei hin. Khatvei vei le Kol ho hung lut jap jap ji hi jeh a chu na. Hijeh a chu amahon ahung ga het theina diu, ga hetthem theina diu. Ka deisah jal a chu ka ga sei chu, Kol pao a chu. Na boring doh ngam u tam, koimacha na um ngam lou u tam. Na thip chet jeng tauvin na. Tua chu comment chu hung pha thou hen. Tua comment hung thip chet jeng tan. Comment hung thip ma le kei jong asei ding jong ka kihet talou hin na. Thip chet a ka um jeng hi dan kei jong. Tulai khovah thei jong le, khovah chan a live bol thei jong le bol ding kati hin. Tia hoi deu a kong kigot hin na. Tia chun comment lang hi thase pou tiuvin, hin comment loi loi jiuvin lang. Ka kong jong na doh hite. Kong kham thim ing ta, lupmun a live bol ngap niam. Lupmun a live bol a, lupmun a kijam puma kihoulim ding tam kei he. Kitou jong kitou sot deu ji lou nai pong nat jia he. Hin bol jap jap ji lou jin pha di hin tua hi koi mi hi mo atam in na. Comment lang hi akhom mama jeng in. Comment lang hi khom behseh a ti ahi. Ate si iti iti ka ti jat jat hin um man kit ta. Um dan ka net na hoi lou di dan hi. FHL Production, Bosri ke lamel a hoi e. A soi le sak mo tak tak mo. Ka ging cha pen nang thugen, nang thugen hi ka ging cha ngai sek pui. FHL Production, Daileng, comment live se. Ji poster chu nal lou lou toh. Nal hi la bang chu mo nal la sak lou chu. Gen ti. FHL Production, kei siam ka koi tang. Koi pen mam nang la siam pen chu. Koi hi mam nang siam chu. Nang na siam pen chu ka he pui. FHL Production, ken nang a ka ni e. Bang chen la nei kei a. Hoineilam Kipgen, U Paul hung mo chau in o, mangpha o. Nge mangpha u te. Kipa um e chan chu, nung jauvin ka live in na, kipa um mama in. Tua chu ipi ham, ka comment ho hi hung lou hin, net su lou ji chu ham khe lou hin na. Chomkhat chu hung tan den hi. FL Production. Kei poster siam kha, koi u, anal lou talui. Abang chu anal lou. Hoi pen hem, nang poster la siam chu kati a chu. Hoi pen hi la gen hem kati a chu. Ipen hi ma nang siam? Ipen hi ma? Gen ti ipen hi ma nang siam? Mino Kholo ipi film dan hai he o. Jennifer hi lai a background a ki pen hi na Jennifer. FLZ Products, hello. Sim te. FLZ Products, kei a bon subscribe lou. Nanga bang ti. En, la kihe ngai sek lou, ka bang ti subscribe sek ni la. Ka bepa hung chom lut in 676 seat a gim nge ye ka bepa jong hi. Ana live shot ne a ko on lou hi ja. Ka hung thun le kan mu doi kipa me ka be nung lut pan pan hi in na. Mangneo Kipgen kei tua tu kan bol te kipa me. Tun Kipgen SA imu lou leu 2027 election hi ito hung bang diu em sir pa. Kihe talou na. SA imu lou leu chu election ibol vang chu ipi kan na di ham kati he kei vang chu. Mi noise, mi noise kichang bep di hi na e, kibol long le. Kei vang chu SA imu lou ding uva le chu imacha imacha hung kibol. Da le kati e, kati e, nge he, kei lunggel 267. Thusei thim e, ka den thusei thim nin sa ha. Kipa sa ka be. Like, ka be pa 676 seat, like chu kan bol chop e. He, ka kiphat lam hi te ka gei va, ka kho he, kho e, nung gei, nung le, apha tho, nung a nung lut bang comment hen pe pho le pha he nge na. Leo he um ate, koi hon ve pun te, ipi dinga em koi hon vet lou de. Leo Mate, what language? Thangkhohao said, hello, Thangkhohao. Jessica Chongneo Kipgen janpha. Jessica janpha. Tun Kipgen. Ka doh chu hin donbut o. Kan donbut talou ha, tun. Kan donbut he tan na, nang thusei pen chu. Bena Guite, 678. Battery hi na nei lou dan ham ka be. Battery ka nei ne ka be. Tu dan hi pura full. 678. Jan lha a na live chavai chu aphu na la hin te na, tu jan lha ka live chavai de hin na. Tia cha phu kan la he tun lha. Athi poi. Jua chu kei net hoi lou jia ka be. Tia chu ipi ham, comment ho he hung va va thei lou na. Khat na kitang den ning tia chu kei jong comment he hung tamo ne kana ti he. 67 in sei loi loi jin. Tun Kipgen, ha ha ha, bye. Kipa me, Tun Kipgen chan chu nung jao jao len. 67 seat, iti na na comment na mu ji lou ham. Jua ka sei ta na comment chu, ipi ti ti di ha, ka net hi hung chavai en cha kana chu comment kan mu thei lou hi. Tia chu tampi jong hi, ana left doh hi tang comment ka sim lou jia chu. Kei net phat lou jia chu hin na, kingaidam u ti ve loi le pai ho. Ka be pa 67 seat chomkhat. Ka kijam e ka, o ka be he ge nong kijam o. Ti chu comment jong na mu lou ahi. Tua chu ka mu he te ka be. Tua chu 78, iti dan an, iti dan na him. Mang phate. Chonji Kips, mangpha, mangpha. Ale, tua chu comment ho kan mu mu phat na chu koima cha kan mu kit tapon na. Mi hi um kit tapon. Tun lha live khovah kei a live di kiti a. Tua hi mi um kit talou, comment kimu kit talou, comment kan mu kit phat na tua comment kan mu kit tapon. Tua chu comment ka mu thei lou jeh chu, comment iti dan a hung talou jeng ha kati kana ti hin na. Ale, khatvei ga ve nge kati le. Tua chu kan tol le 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 comment ho chu kan ban sim don. Tua chu thip chana comment um hin na. Hemin Chongtung. Hemin Chongtung. Ka um e. Okay. No ma le. Comment hin bol ji o, ajeh chu chang chang a hung pao teng le adih thei ji hen na. Sei di kahe ji lou ahi in, hijeh chun hung pao pao ji vo. Jua chu kei chun khat a hung kitan phat na chu comment hi hung talou kana sa hin na. Tia chu chan chu kana thip hi in. Kachang a kana pao, kana pao comment hung ta hi kati a kana lunghang doh got hi ti. FHL Production lang hoilam lhung tam jua. Sei sei a khatvei hi ga khel kit tang lai pa hi, hi koi a la ve nom hung tam ve. Na, lai deu pa hi ga ve na la. Neo khat ve nom mong mi hung deu. Chi ga koi lang. Tuchunga film chi, Jennifer pen hi, Israel a um, Max. Producer noiya kibol ahi in na. Ma Ellen Singson, hung machal jing o bro Paul, na channel kana vet jing ahi, kipa um e. Ellen Singson, ka channel na vet jing kipa um e. Benjamin Hemgolin. Tunia chu, number khan pe chu na bol na. Ajeh chu kei a kona gamlha in tin na. Number khan pe chu ama chu iti le. Nai ama umna kona nai ding hin. Ahi chu jing le. Keiho hin party bol di kati u hin a party ka bol. Teng le kache teng le. Ga kisem tin ama chu ta ga kei hin tu ta dia recharge ka nei lou hin na. Wi-Fi ka ga man na. Recharge ka bol thei lou, ja ko in ka call thei lou, ko in ka call back thei lou ahi. Jing le ama kom lhun teng le ama chu khat ve ga kicall sah le na. Chuteng le, ama chu ama le ga kiche pen tin. Ellen Singson na o aging hoi kit ta hi e. Iti dan ham aging hoi kit ta lou. Tua chu ging hoi kit ta. Ging hoi, ei, kya pa ham na ti lou. Kija tam, kija lou ham hin sei vo. Akija lou le kija poi hin ti vo. Ellen Singson kija talou. Aumdan hi battery hoilou, battery hi kichai ham, ipi ham mai thei di dan hi. Ka microphone hi. Oh, kija hoi kit te. Kipa me, kipa me, juba chu na ja lou dan hin te na. Ben, tunia ka number kan pe chu na call nam. Ipi ham sem. Moinu Chongloi kijai. Okay, okay. Kija le apha hin tai na. Nei chu ka microphone hang ka charging kha behseh lou jeh a ti a hung boi ji hin na. Na san deh du hung va lap lap ji in. Dan hin battery hi lhasam thim hin tin. Ka phone battery kisuh lou teng le, ka microphone battery kisuh ji lou na. Tabang hi ahi jeng ji in. Khai le, khai le, comment nan bol jap jap thei kit u tai ka on ja ja nau le. Ni ang hung pham deu deu tan tua hin ni ko bo um ta. Ni ko bo um ta va chu ni tam a hin na tua hin ni ko bo um ta. Ni chu ka live nong short thim hi tan na. Ngah thei tho ahivanga chu, tun lha hi live khovah di kiti a. Live khovah lou di nam, ka khovah lou di nam kihe talou hi. Kija nai mo ko hi. Akija lou le kija poi hin tikit vo khat ve. Loi le pai hon. Akija lou le kija poi hin ti vo. Battery kichai dan ta. Battery hi kichai dan hi ka microphone battery. La thei na u no. Battery kan battery ko ngai dan hi. Ajo tena um kit lang tena khan, na phone ngai ta di vo. Khatvei. Microphone battery pa. Koima cha nom talou u ham. Tahi kija hoi u ham. Kija le kija hin ti vo, tua ka microphone hi, ka ga charging hin na. Kija poi, kija poi ti sau sau ji uva chu. Ka battery jong chu na bei dan hi, na bei dan hi. Na ja nau vai mo, na ja lou vai mo. Kija kit talou tua chu la. Jessica Chungneo Kipgen mang jap jap. Tua hi la mang jap jap nalai am, ale ipi ti am. Hin sei sau sau u. Lai bong hin sau bong sau thim hi tang ka bol hi na. Ni ol ol a kija. Kei a hi iti ham na. Ka phone hi hoilai ipi setting ki, hoilai setting kisuh lou ham. Nidang a chu hat hin tua hi ipi ti ham. Ka phone hi ka tup behseh talou hin. Nidang a chu ka phone a ka ong hi hat mai kati le tua hi ipi ti tam khe talou. Ei, chu nga thei tho tang ka battery umlou chu, microphone umlou chu. Nge. Microphone umlou to na. Khatvei hi nga thei hi ti e. Microphone um le sound na ja diu hin, microphone umlou phat na sound kija thei talou hin na. Kingaidam u tive jing nilhah le hoi diu hung charging full in katin hoi diu jing nilhah le ol in kimuto kit tau ta. Tun ha ka live a hung jouse kipa thu kong sei e. Jing ngong le khan bol teng le. Tam thei pen a hung kigot chet ding kiti uve. Jing ngong le live khan bol teng le na. Tam thei pen a hung nang tunia hung sisi hung kit ding u. Ina vel in kiti uve. Tun ha hi ka microphone battery jong ga bei le ka tha se hut ding in na. Koima chan ko na ja thei lou jeh chun. Enge hei jong le, tuni a hung gu jouse chunga kipa thu vel vel in kan sei in. Na bon uvin na damsel tau, bye bye tau ta.